ka mech kuerz faassen, well d'ADR mat deene 4 Punkten an dësem Gesetz d'accord ass. Merci un Här Engel fir d'Presentatioun. Et ass och ganz richteg, dat mer hei endlech den Osteopath unerkennen. Et ass laang a breet erkläert gi firwat dat richteg ass. Mir deelen déi Iwwerleeunge voll, kucken och nom Remboursement, och d'Psychotherapie, datt Psychiateren sech kënne Psychotherapie nennen, alles an der Rei. Conseil d'administration vu Munneref, do hunn ech awer elo e bësse misse schmonzelen, wou ech der Madame Lorsché nogelauschtert hunn, jo, well engersäits, Engersäits entdecken déi Gréng ëmmer dat biologescht Geschlecht vum Mënsch dann, wann et ëm Quote geet. Hei ass erëm dat Quotendenken. An op der anerer Säit soen se, dat biologescht Geschlecht gëtt et net, d'Geschlecht ass just e soziale Konstrukt. Et wär vläicht iergendwéi un der Zäit, datt Der Iech decidéiert, wat dat da lo ass. Ass et nëmmen e soziale Konstrukt? Da ka jo jiddereen, deen do sëtzt, ka sech jo mol als Mann oder als Fra definéieren. Wann Der awer dat biologescht Geschlecht kuckt, ass dat ausgeschloss. Also iergendwou musst Der eng Kéier eng logesch Decisioun huelen, déi och fir aner Leit, déi net an Ärer Partei sinn, iergendwéi novollzéibar ass. Dann nach e Punkt, deen och ganz interessant ass, dat ass deen iwwert déi Bestëmmunge vun de, vum Tubak. Do si mir och am Prinzip natierlech d'accord. Dës Regierung huet an engem staarke Mooss Moossname geholl, déi gebuer sinn aus der Erkenntnis eraus, datt den Tubak der Gesondheet ganz staark schued. datt do grouss Geforen dermat verbonne sinn, a sukzessiv eng Moossnam no där aner geholl huet, déi probéiert eben de Konsum an den Handel mam Tubak anzedämmen. Elo ass et awer esou, datt mer op der aner Säit feststellen, datt bei deene selwechte Parteien eng gewësse Sympathie ze si schéngt fir de Cannabis als gesond oder als, net als gesond, mä als Genossmëttel, als Genossmëttel do eng gewëssen Toleranz ze weisen. wou eng Contradictioun eventuell ka bestoen. Mir freeën eis dofir op déi Debatt, déi mer d'nächst Woch hei hunn, wann déi Petitioun iwwert de Cannabis als als Genossmëttel zur Sprooch kënnt, well mer dann och ganz genee kucken, ob och do eng Regierung, déi sech logesch, trei a kohärent argumentéiert, déi engersäits mat Recht, muss mer soen, d'Gefore vum Tubak ënnersträicht an dann anerersäits awer elo mat der Fro vum Cannabis confrontéiert ass. Dat gesot, d'ADR stëmmt dëse Projet mat a mir deelen a vollem Ëmfang notamment déi Bestëmmungen iwwer Osteopathie a Psychotherapie, well dat och laangjäreg Fuerderunge sinn, déi a villen ADR-Wahlprogrammer scho waren an déi mer eis also ëmsou méi freeë fir hei kënnen ze begréissen.